mengatakan Quran pernah disimpan di ujung pedang yang tajam. Dua kelompok muslim perang saudara, hampir satu sama lain berniat meneteskan darah karena memahami Al-Quran hanya terjemah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebetulnya Kang Ade lepat agenda utamina ningali Abah Iing simkuring teh karesan sepuh urang sadaya aya Ceu Haji, aya keluarga besar Abah Ali, siga ngawur uyah kalaut. Secara kompetensi simkuring teu pantes ngadoa jeung teu layak diaminan. Kali perkawis di payunun urang aya ahlullah nu masyhur di langit, sok sanaos low profile di bumi. Upami urang patarik-tarik suanten ngagorowok satarik-tarikna menta ka Allah, tak iya nu bakal nepi, iya nu bakal didangu. Rai-rai urang, putra-putra urang nu suantenna bakal diregepkeun ku malaikat, dikobul, diijabah doana ku Allah Subhanahu wa taala. Simkuring asma pribadi oge ngawakilan keluarga besar Manonjaya kahiji hatur nuhun ka para sepuh anu tos hadir, wabil khusus keluarga besar Al-Hudatul Alaq anu tos berhasil melakukan ekspansi sabarawangi ka pengker simkuring ngaliwat di Al-Hidayah caket makbaroh kasepuhan Mama Sukaijinya. Ayeuna simkuring qadarullah tiasa calik ngahadiran hiji bentuk impenan mimpi dari seorang kiai yang pernah dilarang oleh gurunya untuk menghafal Quran, dan hari ini diwujudkan oleh anak dan menantunya sebagai wujud ikhtiar keluarga besar Al-Hudatul Alaq membumikan Al-Quran, menjadikan Al-Quran tidak hanya way of life tapi al-hayah. Al-Quran adalah kehidupan itu sendiri. Jazakumullah ahsanal jaza Asma Miftahul Huda kangge Al-Huda oge adikro. Anak-anakku sekalian, nanti doanya saya akan mengaminkan dan saya minta nanti kalian berdoa. Saya akan sedikit berbagi cerita tentang dua hal. Pertama, di medio tahun 1996 saya termasuk dari bagian seperti kalian, datang dengan segala kekurangan dari kampung yang bernama Cipeteuy, mondok di Cijantung. Waktu itu Allah yarham pangarsa Babah Muhammad Siraj masih ada. Menjelang akhir masa hayatnya beliau sangat menggebu-gebu ketika berbicara Al-Quran. Bagi saya lulusan gagal mungkin, punten Kang Ade, waktu itu entah juz keberapa saya diperintahkan untuk berhenti sebab jadi ketua OSIS bisi pacampur bainal haq wal batil, kira-kira gitu. Waktu itu Babah bercerita bahwa waqala sahibul burhan
Salah satu pegangan tajwid beliau adalah Al-Burhan. Idza qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, warattilil qur'ana tartila. Saur babah, wa makna tartil huwa at-tajwid ay tahsin, dua kata deui sim kuring bilih lepatna. Ay tajwid ay tahsin ay riayatu jami'il makharij wa hifdzul wuquf wa hifdzus saut. Eta babah. Tajwid orientasi urang teh tartib tahsin sing sae maosna, sing tartib maosna aya hadar kan, aya nu nyalse, aya nu pertengahan, aya nu gancang. Untuk mengejar mutqin itu tidak sembarang orang. Shahibul Itqan fi Ulumil Quran As-Suyuti menyampaikan mutqin itu adalah bentuk pengejawantahan dari pembaca yang baik, penghafal yang baik, penterjemah yang baik, juga pentafsir yang baik. Dan itu dilakukan bersamaan ketika lidah kita ini membaca huruf demi huruf Al-Quran. As-Syekh Muhammad Siraj dari gurunya Syekh Ibrahim Al-Ghamrawi menyampaikan, tidak cukup kalian menjadi pembaca, jadilah penghafal. Kalau mungkin pahalana badag saur babah. Au kama qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, inna nahnu nazzalna dzikra adzikra wa inna lahu lahafizun. Saur babah. Dina kitab Jalalain sok diaosnya ba'da maghrib di Manunjaya. Nu dimaksud lahafizun itu diriksa minat tabdil, nu ngagantian huruf jeung kalimah Quran teh dijaga ku Allah sehingga teu bisa ngaganti huruf jeung kalimah Quran. Boleh kitab-kitab yang lain, baik kitab kuning atau kitab putih, diganti ku ulama kurun sabadana. Sim kuring sejang ngadugikeun mun kitab cetakan DKI itu rentan tabdil, tapi lah hafizun, Quran tidak bisa ditabdil. Allah wa inna litakzim, dengan kebesaran kami menjaga Al-Quran. Saur babah, kuasilah nu maca jeung nu nalar, nu nerjemahkeun jeung nafsiran Quran. Jadi para kiai harus bahu membahu dengan para penghafal Quran. Tugas kita adik-adik belum selesai sampai hafidz Quran, tapi harus menjadi mutarojim yang otoritatif dan mufassir, pentafsir Al-Quran. Babah nyaurkeun dugi ka hafizun hafad Quran itu cekap nyepeng Quran jeung terjemahan. Tapi ketika mengimplementasi dan mengaktualisasikan nilai Quran, wayahna hamalatu alatil Quran muqaddamatun ala hamalatil Quran. Rendengkeun jeung jurumiyah, sok ngaos jurumiyah. Rendengkeun jeung Sorof Al-Kailani, rendengkeun jeung Mantek, Alpiyah, Jawahar Maknun, ulah wani nerjemahkeun jeung nafsirkeun Quran najan katalar teu bareng jeung alatul Quran. Sim kuring milarian kapungkur teu kantos ngaos kitab kuning nu kandal di Cijantung, kapendakna di Manunjaya dina Jamul Jang Mujtahid. Quran teh alat ijtihad,
tapi Quran istimewana saja baning jadi alat ijtihad kudu boga alatul bahsina. Bahagia kalau sepanjang saya mengikuti perkembangan apa yang digariskan dalam kurikulum di tempat ini, selain anak kita menghafal Quran, di sini literatur keagamaan turut dari mulai kitab tipis sampai kitab babon diajarkan. Berbahagia ibu-ibu kalian, berbahagia orang tua kalian, berbahagia kita semua. Di sini akan muncul satu lulusan yang komplit. Muntuangeun teh mah paket komplit. Sebab pernah dalam sejarah sepulang dari haji kalau tidak salah, Tolhah dan Jubair mengawal salah seorang masturoh mencoba memprotes kebijakan Sayyidina Ali. Lalu kita kenal dalam kitab-kitab sejarah namanya Waqatul Jamal. Sejak periode perang Ontak sampai Tahkim kemudian Siffin, sejarah mencatat hampir 12.000 sahabat meninggal, dan mayoritas di antara yang wafat pada waktu itu adalah para penghafal Quran. Seolah bumi bergoncang, langit memerah karena ditinggalkan para penghafal Quran. Bahkan ada sebagian riwayat ketika disampaikan kata-kata la hafizun, kubarus sahabat meneteskan air mata. Siapa lagi yang menjaga Al-Quran kalau para penghafalnya wafat? Siapa lagi yang akan hamalatul Quran kalau para penjaganya wafat? Bisa adik-adik bayangkan, bisa ibu bapak bayangkan, bisa hadirin semua bayangkan, hari ini baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tersenyum dengan lahirnya para hufaz, para penghafal Al-Quran, dengan hadirnya para kiai yang terintegrasi kesemuanya, dari mulai menghafal, membaca, menerjemahkan dan memaknai, semuanya hadir di sini. Quran memiliki prestasi dalam penyelesaian konflik. Ketika kata-kata anihkum bima anzalallah, Quran itu sempat diangkat di atas tombak yang terhunus. Sebagian lagi riwayat mengatakan Quran pernah disimpan di ujung pedang yang tajam. Dua kelompok muslim perang saudara, hampir satu sama lain berniat meneteskan darah karena memahami Al-Quran hanya terjemah. Ieu kelompok jihad cek Quran, nu itu ge ngabela agama teh cek Quran. Nu aya muslim jeung muslim adu hareupan, silih guna sika, silih kecelakeun getih, silih jungkelkeun awak, silih marginalkeun. Lalu diangkatlah Quran di atas tombak yang terhunus, diangkatlah Quran di atas pedang yang terhunus. Hukumi konflik ini dengan Al-Quran, hukumi apapun dengan Al-Quran. Redaklah pada waktu itu perselisihan antar sesama muslim. Mawi punten adik-adik, temenang pasea ngatas namakeun Quran. Lamun urang boga dalil beda jeung batur nu boga dalil, tuluy urang diadu, urang ge keur ninggalkeun parentah Quran. Innamal mu'minuna ihwatun fa aslihu baina akhwaikum. Sebab Quran tidak hanya way of life, tapi Quran adalah kehidupan itu sendiri. Berbahagialah sadananya, berbahagia Ciamis, berbahagia Tatar Galuh, berbahagia umat Islam dan seluruh manusia di dunia ketika masih ada yang menghafal Al-Quran. Di sanalah potensi konflik akan mereda. Pipaseaeun bakal eueuh. Penghafal Quran harus jadi juru damai. Penghafal Quran harus jadi
orang yang membawa misi perdamaian, misi ukhuwah, pererat ukhuwah sahsiyah, ukhuwah ma'hadiyah, ukhuwah watoniyah, ukhuwah insaniyah, pererat dengan Al-Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Az-dzikra ya tempat bakal diriksa ku Allah Subhanahu wa taala. Tabdil, tahrif, kemudian ziyadah jeung tanqis dina Jalalain disebut salah satu resiko bisa katutup terselesaikan dengan penghafal Al-Qur'an. Kedua terakhir dapat tos yang teuing ieu panas. Jangan pernah berhenti sampai di sini. Jangan pernah ada kata khotam meski dalam setiap talaran kita akhiri dengan shadaqallahul azim. Sebab Al-Quran yang kita hafal dalam kacamata ilmu adalah paradigma. Meski kita meyakini al-maktu bisidqih, yang dipastikan benarnya, satu-satunya dalil otentik setelah hadis yang qat'iyud wurud wa dilalah, qat'iyul wurud wa dilalah, pasti asbab nuzul dan wurudnya, dan pasti dilalahnya setelah al-hadis, ranking 2 al-hadis yaitu Al-Quran. Maka anggap ini etape pertama dari lari kita yang jaraknya jauh. Tetap berada di sini, minta ke Kang Ade punten sebat nami, sebab beliau memiliki sanad yang komplit dan otoritatif. Sekalian saya menyampaikan, kalau sanad ilmu tauhid dan ilmu kalam beliau dapatkan dari Al-Huda, secara indirect Al-Huda tersambung dengan Manunjaya, tidak ada masalah dengan akidah kita. Kalau secara ilmu yang beliau kaji dan disampaikan di tempat ini, pasca dari Al-Huda saya dengar beliau ke Demak, saya kenal betul dengan beberapa pondok Al-Quran di Demak. Lain ngan saukur pondok terpadu nu dijieun padu, tapi benar-benar mengkaji Al-Quran dari hulu ke hilir, ti mimiti sumber cai tapi ke bendungan terakhir. Jangan pernah tinggalkan tempat ini meski sudah 30 juz. Kejar terus, dekati terus, buka kepala kita selebar-lebarnya. Isi fotografik memori kita tidak hanya dengan huruf demi huruf Al-Quran, tapi ilmu riwayahnya, ilmu diroyahnya, ilmu isyarinya. Kejar sampai kata-kata terakhir kita dimukimkan oleh guru kita. Dari Demak pasti nyambung ke Termas. Syekh Mahfud At-Tarmasi, salah satu ulama besar dunia. Syekh Mahfud At-Tarmasi itu kira-kira kalau disambungkan kesananya sampai ke baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ala kulli hal, atas semua yang terangkum pagi menjelang siang hari ini, asma pribadi, atas nama pribadi yang pernah gagal mondok di pondok Al-Quran karena tidak seperti kalian Dewi Suda, saya menghaturkan jazakumullah ahsana jaza dan menunggu kontribusi selanjutnya atas apa yang kita kuasai sampai siang ini. Jadilah pembaca Al-Quran, jadilah penghafal Al-Quran semutkin-mutkin. Setelah itu jadilah penterjemah yang baik, jadilah mufassir yang baik. Lalu berbaur dengan masyarakat, jadikan Quran sebagai way of life, jalan dari kehidupan masyarakat. Bukan hanya jalan, tapi langsung menjadi sendi dan nadi dari kehidupan masyarakat. Mengakhiri cerita saya pagi ini, saya ingin semuanya
dipimpin oleh para kasepuhan nampak hadir keluarga besar Turalak. Urang ngadoa ba'da tafsir nusok diaoskeun ku ajengan. Osok di dinya Allahumma arhamna bil Quran terang. Liridaillahi ta'ala azza wa jalla. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah nu kadua hiji misla sawabna urang paparinkeun ka guru urang nu ngawuruk dugi ka siang ayeuna. Mudah-mudahan anjeunna dipaparin kasehatan amin. Keluarga besar guru urang baik ti Adzikro oge ti Turalak mudah-mudahan kadangu lah. Kadangu aya nu teu damang, aya nu kirang sehat, aya nu gaduh naon teh Mang Ilal teh sam urat RC sim kuring teh nuju dihuda. Mudah-mudahan janten wasilah damang na guru-gurang sadaya oge pengorbanan anu tos dikaluarkeun ku sepuh-sepuh urang mislah sawabna mudah-mudahan langkung naik rezeki bebas tina karepet hasil sagala maksad janten ahli Quran sami jeung urang sadaya ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma arhamna bil waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rah. Allahumma wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sakitu nu kapihatur kangge ibu-ibu Al-Ghazali nyebatkeun zaman baheula aya istri leungit tina kuburanana sabada digali ku putrana. Singkat carios eta ibu-ibu teh mun di luar sasih Rajab sok maos Al-Ikhlas 12 kali. Mung upami sasih Rajab mah langkung ti 12 bari tara diitung. Mun urang ikhtiar bade ikhtiar janten ahli Quran, janten ahlullah diaping dijangjaring dugi ka makbaroh urang sadaya dawamkeun ngaos Quran atanapi sakumaha nembe riwayat surah Al-Ikhlas eta teh kapungkur sim kuring nampi nepi ka aya kedua kitu nya. Sakitu nu kapihatur rubbama naktafi ila hadza wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.